E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, Maman. Bundì, fruts! Sêso contents che al è rivât il Carnevâl? Sêso za stâts ator in mascare? Jo o soi pronte! Par me chest an e je la prime volte. Daria mi à invidade intun puest speciâl, in mont. Vêso za capît dulà? Sì, fruts, us meni cun me a Plodren, a Sapade. Il lôr carnevâl, il Plodren Vosenoct, al sarà une sorprese ancje par me. Daria e je za là e mi à dite che al è pardabon particolâr. Alore, sêso pronts? Cjapait sù la mascare e invìnsi che Daria nus spiete. Daria? Daria, no ti viôt. Dulà sêstu? O soi chi, dongje di te. Ma cemût no tu mi viodis? Ti dîs che no ti viôt. Impussibil. Jo ti viôt benon. Daria, no sai, no puedistu gjavâti un moment la mascare par plasê? No, Desirée, no pues. E je la tradizion. Mal à spiegât il gno amì Rollat. Vuê pal carnevâl o larìn ator cun lui. Il to amì cui? Il gno amì Rollat, ti ai dit. Ah, lui! E cemût si clamial? No pues dîtal, e je... E je la tradizion, o ai capît. Fruts, i Rollatn a son personaçs alts e grues, cul peliçot di monton e cun lis mascaris di len cun lis mostachis. Propit lôr. Daria, jo ti cognòs ben, nol è che tu ti sês vistude ancje tu di Rollat? Tu saressis stade buine di fâlu. No, Desirée, o varès vût gust, ma no ai podût. O ai scugnût sielzi alc altri, parcè che i Rollatn a puedin fevelâ dome par sapadin o, come che a disin lôr, plodarisch. Che al è une varietât di todesc. Mi contistu alc di plui su di lôr? I miei amîs di Sapade mi àn dit che il Rollat al è il simbul dal lôr carnevâl. La mascare si clame Löwe e e je fate di len. Il façolet tor il cuel al varès di jessi ros pai maridâts e blanc pai fantats, ma cualchidun al decît ancje di imbroiâ. I fruts lu sticin e alore lui ur cor daûr cu la scove. Al è dut tabarossât, parcè che nol à di fâsi ricognossi. Va ben, ma parcè si clamial propit Rollat? Al è par vie des Röllen. Viodistu chei sunais grandonons che al à peâts ator dai flancs cuntune cjadene? O ai capît, il non de mascare al ven dal sun di chei sunais li. E la mascare che tu âs tu, invezit, cemût si clamie? Vuê, jo o soi un paiasso, un di chei che a compagnin ator i Rollatn. Fuarce, ven cun nô che ti fasìn viodi il paîs. Fasìn un zûc. Bundì fruts, sêso pronts? O vês 5 seconts par cjatâ dutis lis mascaris che a somein a chê dal Rollat. Si impensaiso cuale che e je? Esat, fruts! E je propit chê cu lis mostachis. Tropis indi vêso cjatadis? Jo o 'nd ai cjatadis cinc. Cumò cirìn dutis lis Rollen. Viodìn se si visais cualis che a son. Tropis and vêso cjatadis? Jo siet. Ben fate, fruts! Par ultin, contìn trops di chei cjapiei chi che a podaressin lâ ben par un paiaç. Jo o 'nd ai cjatâts 10. E voaltris? Brâfs fruts! A la prossime! Maman! Mê cusine e je Bete, a jê nissun je pete, jê e vûl cognossi dut e cîr gnovis dapardut. Par scoltâle jo soi pronte, cui sa vuê ce che nus conte! Mandi fruts! Cemût staiso? Desirée mi à contât che o sês stâts a viodi il Pluden Vosenocht di Sapade. Ce us aial parût? Oh, a mi il carnevâl mi plâs une vore e je une des fiestis dal an che mi plasin di plui. Ce? Si sêso inacuarts che tal carnevâl sapadin, cui che al è in mascare nol à di fâsi ricognossi, eh? Sigûr. Ogni puest al à lis sôs tradizions e a Sapade la mascare e je une vore impuartante, ma nol è cussì dapardut in ogni puest dal mont. Tal carnevâl di Rio de Janeiro, i balarins di samba a àn costums sflandorôs, ma a son cence mascare. Par lôr la robe plui impuartante e je la danze. Cemût, fruts? Volêso savê cuâl che al è il carnevâl plui famôs in Italie? Ben, chel di Vignesie. Al è un biel pôc che no voi, ma ce che mi visi benon al è il svol dal agnul che al segne l'inizi uficiâl de fieste. Ce emozion indescrivibile! Une acrobate vistude di agnul e ven jù dal cjampanili di Place San Marc cuntune cidule e une cuarde di açâl. Pensait ce coragjose che e je! Oh, un altri carnevâl une vore famôs in Italie al è dal sigûr chel di Viareggio, li che impuartants a son i cjars. Pensait, i artesans a tachin tant, tant timp prime a preparâju. Cjalait ce maravee! No sono pardabon vêrs artiscj? A proposit di cjars, vêso savût che e je stade la sfilade dai cjars ancje a Udin? Sì. Oh, par fortune che o jeri in Friûl e o soi rivade a viodile. Ce maravee. Mi soi tant divertide. Scusait un moment. Pront? Oh, bundì, Daria. Sì, o soi cui fruts di cjase, o soi daûr a fevelâ di Carnevâl. Scuse un moment. Fruts, o ai di saludâus, si viodìn a la prossime. Mandi a ducj, o soi Bete, a mi nissun me pete. Oh, Vighi, ce biele zornade. Pecjât che no tu fossis ancje tu. Daria e je lade un moment a cambiâsi. Jê e Bete nus àn mostrât cetantis robis sui mûts di fâ fieste par Carnevâl ator pal mont. Vuelistu viodi cualchi foto? Viodistu, Vighi, il rolat, i paiassi. Il Carnevâl di Sapade al è pardabon particolâr. Ma o pensi che Daria ti vedi za contât. Se o ai mai viodût int mascarade di gjat? Sigûr, une des mascaris tradizionâls di Vignesie e je propit chê dal gjat. Ancje chest al è un mût par mostrâ l'afiet de int pai gjats, che a impedivin a lis surîs di lâ ator pe citât e di puartâ vie il mangjâ. Sì, al è vignût un pôc tart. Ti saludi e o voi a cjase a polsâ. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs